La nueva serie de Kenalde Yalan, producida por Cosun Film y producida por Ali Gundoduo segundo du, llegó a las pantallas con su séptimo episodio. En este capítulo, Milaik fue detenida por el incidente con Berrin. Asal se movilizó para salvar a Milaik, a quien amaba más que a su madre. Duru está seguro de que Milaik es quien hirió a Berrin. Mientras Milaik es inmediatamente detenida, Duru le explica a su padre el motivo principal del enfrentamiento entre Mila y Ki y su madre. Aluk, cuyas sospechas sobre Mila y Duru aumentan, inicia una investigación secreta. Por otro lado, el gran secreto que Sefika le dio a Asal altera todos los equilibrios entre Ulia, Senjis y Asal. Comienza un gran enfrentamiento dentro de la familia. La investigación de Milaik nuevamente lleva a Sera a tomar medidas con respecto a Asal. Mientras Milaik corre peligro de ser encarcelada por segunda vez, Berrin hace todo lo posible para que Milaik sea castigada. Incluyendo a Ulia en su plan, Berrin prepara un mal final para Milaik. Mientras las esperanzas de salvación de Milaik, que intenta resolver la acusación en su contra con Kadir, se desvanecen una a una. El gran movimiento que la salvará de este trabajo vendrá de alguien que nunca esperó. La salvación de Milaik, que se encontró con una gran sorpresa en el tribunal, traerá el fin de los saxo y cuando Asal llegó a casa, fue dura con Zengis y Ulia. Mientras la pareja caminaba hacia el otro, Asal dijo que estaría comprometida con Kerim. Zengis y Ulia se sentaron sorprendidos en sus asientos. Sera le pidió a Asal que preparara sus pertenencias y viniera hacia ella. Berrin les dijo a Aluk y Duru que no volvieran a encontrarse con Milaik. Duru vino a Asal para hablar. Mientras hablaba con Asal, Milaik lo vio y se acercó a ellos inmediatamente. Duru expresó su malestar y se alejó. Cuando Senjis llegó a casa le dijo a Ulia que había hablado con Berrín y le había pedido que fuera a la fiscalía y testificara contra Milaik. Aunque al principio Ulia dudaba, empezó a aceptar la idea con agrado. Ulia acudió a la fiscalía y prestó declaración. Kadir fue a la oficina para encontrarse con Berrín. Cuando no pudo encontrar a Berrín, apareció frente a Aluk. Cuando Aluk se enfrentó cara a cara con Kadir, dijo, Ve y dile a esa señora Milaik que se despida de sus seres queridos porque ha perdido su última esperanza en este momento. Asal confrontó a Ulia y le pidió que dijera la verdad a la cámara. Ulia se levantó para protestar. Asal acudió a la policía y amenazó con decir que Ulia y Zengis mataron al marido de Milaik. Ocupó el lugar de Ulia y le contó sobre el asesinato que había cometido con su esposa en 2004. Mientras los dos hablaban frente a la casa, se abrió la puerta de Axoy. Mientras Milaik le preguntaba a Berrin a dónde iba, intervino Duru. Milaik insistentemente quería que Berrin hablara. Cuando todas las miradas se volvieron hacia Berrin, la policía llegó a la casa y dijo que había una denuncia sobre Aluk y Berrin y que los llevarían a.